Feto nia partisipasaun iha vida ekonomia oras ne'e iha progresu boot, tanba liuhusi vida negósiu mak hetan osan hodi sustenta família. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Ezekutiva FOKOPERS, Fórum Komunikasaun Feto Timor Lorosa'e, Maria Fátima Pereira Guterres, ba STL iha Katedrál Sesta ne'e hateten, feto nia partisipasaun iha ekonomia iha progresu boot. Partisipasaun ne'ebé ekilíbriu entre feto ho mane, tanba ne'e mak atu dehan loos, aleinde feto maluk sira ne'ebé emprezáriu, ita mós komesa iha ona sobrevivente sira ne'ebé sai mós hanesan emprezária, maske ita bele hanaran sira kategoria emprezária iha nivel ne'ebé ki'ikoan liu, maibé sira mós hahú ho haka'as an ona, oinsá atu kore an husi sira-nia situasaun ne'ebé iha, hodi bele sustenta sira-nia moris rasik, i husi hadi'a sira-nia ekonomia uma laran. Nia hatutan, oras ne'e feto nia envolvimentu iha ekonomia maka'as tebes, oinsá bele hetan osan hodi sustenta sira-nia moris iha família. Nune'e mós Diretora Asosiasaun Chega ba Ita Akbit, Manuela Leon hatutan, sira kontinua fó kapasitasaun ba feto sira, oinsá bele hasa'e feto nia kapasidade atu bele ativu iha vida ekonomia rasik. Depois de ita halo formasaun oioin tanba uluk ita hetan hanesan apoiu, ami mós seidauk, seidauk fokus oinsá atu sira preparadu liu atu hetan fundus ruma atu jere sira-nia atividade. Maibé depois de sira hetan formasaun sira-ne'e, hanesan ohin, ita bele dehan katak seidauk, husi projetu ne'e rasik ita seidauk iha fundus ne'ebé ke fó espesifikamente ba grupu sira. Maibé ita mós buka fundus husi fatin seluk hodi apoiu grupu sira ne'ebé mak forte. Por ezemplu, hanesan ohin vídeo ne'e, grupu Cliso, grupu Baucau mós iha husi Maliana, hetan fundus husi SEI, Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, ne'e ita fó apoiu kona-ba fundu rotativu ne'e. Hanesan ohin ita dehan Cliso ne'e agora fó fila tiha ona osan, saida, modál ne'e, ne'ebé ke agora ita fó fali ba grupu sira. Nia hatutan feto ne'ebé mak partisipa iha vida ekonomia, husi feto barak tebes, balun husi estudante feto, inan sobrevivente no seluk tan. Merenciana Pinto, STL News.